사나니 무속은 sini kurang guna AM komal koloi Hosma Bujan program kawang ma community ni leader rono jora rowi kok salai mani jora wo masa musuh koyekjon borok rok kok mas saya nai tasari moda gunai boni against je kaisa community ni against te kaisa community ni walai rona ni nai mani no sing clarification khainen musuh Adino bubagrani health condition play ke hamya nero jotun saimano oro jara media thangnai ro bubagrana apro dui bar treatment ma khai dong aro bisingo nu boni bp play law apro 90/50 ge o jora wo chini bubagra chino barbar chawo chini program ni time na kisal less khai di ani health condition play haya hai hene chini bubagra chino sa saw Getsini hodani je okra phainai ro ojama phainai rai phainai borokno jeng request khai jeng saba borokno nang kok ta sari ni homanai jeng homaya chini hodani okra ro jeng request khai apro nini hoda okra thung rai thung nini kaspong thung narai thung jeng borokno jo tono se request khai adino tini ajora wo chini honorable em common koloi bo program conduct khai mani bagai hoito bono sajalian Itu bubagrani condition no museng mabu silaine. Seng apro borongno community ni je sip phainai rono saragia je bubagrani condition haya hne. Seng khawchi boni OBC indoor kaisrum tongmani wasi Dr. SK Deborma Dr. Ch.Jamatia no toi phewisi treatment khailesi aro si nene amorok saroi ma tongai. Bobu chini do phano hamjak mani bagoi. Dopani je okraro society ni je okraro ni beskango kok thaisa thaini chani musukmani bagai bo kosto umtutei phane ajorawo bo soijo khai tong pha sosiang bo bagra no sa bo bagra tini ni health condition hayake nang simi sasiri bad baki community ni chief rog no bolo phane jora laisina hai hani homani jora apano bo soijo khai tong haje sino hamjak mani bagai do phano hamjak mani bagai do phano message ronani musukmani bagai bo adino sojo khai tong inge o jorawo sini borong gana em common colony again je allegation phaimani kaisa community ni khilaf sini ta borong gana rajesh tripura em tongo sini devji tripura tongo sengjoto ne thasa sini dauni mes tongo sengjoto thasa kaisa community ni against te kaisa community ni against seng kok salai bani bangui aro thangmani ya seng ka thalai bahai ke seng yok sama mano amona si seng thanglai ne nai tong salai ne nai tong chini lama bo ma hai ke thang ke seng bus kango yok sama manai bo bagrani ojama bai hai hnai salai ne jorasi jodio a jorawo kuno borok rok boroni si no kok sarya rok ni to kok ngoi tong khai ke seng nakar chane aroni program ni je conduct khai mani bo time limit do mani bo hoito live Desa sani musumani bagoi bekhani kogno hoito jora malia ni bangoi dukhong jakna sing bahai ni jora ro malia ni bangoi dukho prokas